Solo alo so malang malang am paya lingcho. Ngo mengming Tadu Yangfo. Ngo East Kameng District loga. Ngo nampam Hara Yangfo. O Nyishi Elite Society ngo paya lingcho lingdana. Ngolu Nyishi ga niting warming ako bingtam to bingpa, ongo niting ako bingtam tana. Ngo ga niting si Changtung ane lo beku abo mani ga kambe kamdung na bingtam tana. Nyim si modar modebo kambe kamna. Kalo nyiyu nyi ga sangling do, nyayu pyonyu nyi ga sangling do, beku abo do pa. Beku abo dolo tongko telo, pakyung sejung telo, pakyo sejung telo kambe kamdung. Kambe kamdung do, sabo kambe kampa, nyi no nyesiyo, nyema no nyederyo. Sele no wangyo, nyedo no awoyo. Dibo no kungkayo, tado no wungwayo. Kempung no nasukyo, kalung no narayo. Habo safing abing nungpa. Habo safing abing nung deo. Abo Tani ga kawani. So abo so Tani bo si Changkyung Tani. Sachang ne, sachang bo so lina. Changkyung Tani ga kawanya ga ani e. Changkyung Tani nyafang bo na e. Changa dungsi tachi ne ne. Barme nyafang. Ring jaja ba si barme nyafang bosu na ma sachang bo so lina. Ho kawa Taking lo taring mani. Changtung Taking, Deha taring mani. Mani kangar kangar rap kana, ingta jogyang rang bo galak na ari parap ku, ingta ata rang bo galak na puga no rap ku, agi pong rap ku, ingta rado dang bo galak na pugrio no rap ku, ingta ki chung rang bo na naki healing ku, o apu ari kangar kangar rap kana. Abo Tani ga marang tayangam aluap kengdo, migo tagiam aluap kengdo, sedi riri bo. Sabo do Abo Tani ri pa mo kawa ni no apkeyo. So ga marang tayang sam migo tagiam sam apkeyo bing pa. Habo bing do Taking lo taring mani alo gala bina ki ngani dolo tongkom bo tongbo keteju pami la piam te ter de bo. Tabam sereng bo tongjeng keteju saki nyang mu api de bo bina, dongli nyang mu api de bina. O apu bara tong bara ke bo dolo tongko tongbo nyo kemo. Saki nyang mu api kemo. Dongli nyang mu api kemo, pami la piam te ter kemo. To keboyo beku abo ga nyam api pop. Kambe kam nung bo pong ga ni no sio ayu no ayum si mo de bo kambe kam nung bo nyam api pop do beku abo. Bing pa ngam so nyam mu dang mu ngo nyam mu dang mu nyam mu nyam om ne api bo si ye. Aye lo pyo chi pyo mi no de tung bo ria bo gre. Habo bing do mo changjar dongjar bajar bing tampa, changping dongpe taping labing pa. Changjar dongjar bajar bing tamsabo bing pa mo ke beku abo no nyangmu nyawam ne apik bo si no Abo Tani ga kau Taking lo taring mani ka. Changtung Taking lo dia taring mani ka bing do. Abo Tani Abo Tani ga kau Taking taring ni ka bing do. Beku abo bing pa ingo nam ni no nye sio nye ma no nye dere yo. Sachang no je alang yo myong de no nga alang yo. Si no sabi yo, rada no rachi yo, ngo bing dong fang, ni nam sio ka, yum si mo de bing dong fang, ngo nyang mu api fang takala. Aba ngo, selo lo abing ta dakana, ni no pin si taku, nyama no pin dar taku, sele no wangrang taku, nyado no awo taku, si sabi taku, myong de no rachi taku, kalung no nasuk taku, kempung no nara taku. Abo ma, Sifang dekla abo Safing mi. Halo kejang lu nyi ga sirap darap dana si. Sele ga arang na nyedo abo na si. Kelong ga sing na, nane ga sing na si, kem ga sing na si. He beku abo ga Taking Taring nyi ga apik nelo, nyang mu apik nelo ho. Ho kokung so so Changtung ala ling pa. Changtung ana bing ping beku kelam gare bing pa, nyim nyesi mo mo de, nyima nyedar mo mo de bo. Sachangam jalang nyim nyode ngalo mo mo de bo. Haba bing do kuri pa. Haba bing do alo gala Abo Tani ga namko namkang bo gyam gyoto ne niro rane gyam gyoto ne sara ming pa. Mreo myodi bo pi na bana. Myodi bo pi do Abo Tani dalam kopo telo ma ga atung gi bum sata naram haneng ririm ne no tek ne lo lamne sak ming pa. Lamne sak na pungwi langlom sak bo, amko langlom sak bo do te narba langlom telo sak ling do, narba langlom telo sak ling do pungwi am sak pi pe, narba langlom sak ling do, gyam gyoto nem dasa sak po kamo, niro ra nem dasa sak po kamo. Me ponyo kamo. Abar do ko telo sang ne lakang telo risang tuki ya lakang telo nung nung bo tesi ngadua gyapu chap biadung pananang, safi ri biadung pa. Tasi ngadua bing bana pangu ane, gyapu bing bana ngadua, payo mo pangu. Ngadua pangu ane bing na, gyapu pangu apu bing na. Tasau ga cheo, cheo bing debo tasi pangu apu. Cheo, cheo, cheo bing debo tasi pangu ane. Te cheo, cheo ma te bing mu chelam dung ya na te ma ga yapo ga langri lang ta nyan ne. Langri baji ne ta pong ta na ke be na ho ga te cheo, cheo bing mu chelam ya na. Mano ra ta kusu to. Pangu ako cheo cheo be ako cheo cheo ani ye bing phem do na. Ho Abo Tani tadung tadung tasi de safi lo tanya ga pa nyamar ga safi nyamar tanya ga pa bing na Abo Tani bing pa. Changa yoyu ga ngadu o ngoping changa changkyung ga Tani ini rana pa ke no ga safi tasi nyamar tasi tanya ga pa ke ngam bing tambaka. No go safi ri dana re. O ngo ga napchi kono so safi ango la je ko la mo. Aba bing do. Aba bing rap da ko telo ngadu bing pa, yapo bing pa, mo Abo Tani ngo si safi ta sa ga mo ke nyamar. Ingge sa ga mo ke bing fang tela. Abo Tani tali so so pona bing na Abo Tani mo ke bing tam je ja ba ka bing do. Aba nang bing pangu bing tampa ngo ga risang tu kilo lo lang a kelo a belo ngo nasap sap nang du pa pu pu pa bom ne. Mreo bo changju dong ri ri ga na banang ke. Holo ngo nyedong jala ja mo kede jala ja ping pa ja ja sing ngo safi nyamar do dana ke. Haba bing pa. Haba bing do Abo Tani bing mo no safi tanya ga fangam safi angola je ko la. Hoa alo ga ngadua gyapo alo ga ma ga safi kukla ga kuk yaram no ling na. Abo Tani ga napchi tangbeng bo, lelo ba tang bo, safi hangom je ko la mo. Abo je ko la pe kelo mai, Abo Tani mai, mai ga tong kapunga so nama lo gachi de ko tong kapunga nyima kebra chak chiri ni safi kapta chik po nyamar kebra ko. Abo Tani no safi nyamar ko lamte bano yang yang fang takla bin. Abo de ko safi nyamar chak chiri ni kapta chik po safi nyamar de ko chang tunga ne ne. Safi narganga nariu gena kana Abo Tani. Wa chang tunga ne si. Chang tunga ne ga si do. Chang tunga ne ga lom ayam pu sabo pu rapa. Chang tunga ne ga angte angbem sarong gabe baku. Chang tunga ne ga la apya handam sarong gyang le baku. Changtung ane ga dampam ralam dak serong dak tap ga lang ne. Changtung ane ga kejangam serong sai baku. Changtung ane ga hojangam serong paklang ba. Abo Changtung ane ne pume. Abo pekena, Abo Tani ga lala kakane lo nyiga siko. Beku abo si chocho ne lo ho Changtung ane. Abo si kena iye ho dasang bo si bo, sabu bo si bo, badang bo, tra o bo, sele si bo, ho sirap. Ho ga Changtung ga kasing wa kusina sabo. Sabo sipa senya taro ga asi janam, jalanam, asi sangnam, jonam, adu sabu, sabum jonda jonam kontlo. Nyinya taro, ngulu nyi taro kong ge na, asi jar bo, ping asi adu wongte wongtem, bungte bungtem, sabum ne jada, janar pe kelo. Narba dondo ga nyerak telo telo, asi seka wang chengla ma telo, chik pempa o si pena. Asi rela bo bo asi bo si. Hoe, Maring Takyo ga asang adi sang na nate nate sang riam sang lom ge nam ne. Ko ngulu nyi ko ge na Nyireng Takyo. Ngulu Nyireng Takyo ko ge na adi asang ge me pe klo. Adi nate nate sang lom sang riam. Adi ge nar pe klo. Narba damda ga baka ne telo mai oke si. Baka bi jadem seka ne chengna ho mai ho nadung taklo si. Olo asang gela bo asang oke si pa. Asi jala bo asi bo si lo. Olo selo ga ngo niting si. Habo ngulu nyi kau ngo lala kaka ne lo, dinam tamo ne lo. Beku abo ga kambe kamnam tamo ne lo. Changtung ane ga kambe kamnam tamo ne lo. Ngulu nyi ya sirma sirap dru safi nyamar rap dana si ho ga. Olo ngulu nyi ya olo, nyi sinem ngulu ga nyi ya dan safi ri labo safi kebla na si ho ga. Tasi pangu taso ga ngulu ne taso safi nyamar ngulu ne jilan. Abo Tani ne jila ko ho ngulu si nyi si safi nyamar dana. Olo barobar me ka di, ajing aram ka di, abu abang gabing nam, alabo tabo, tamsar kenyum tabo, aro ping, ala tana. O, tamsar kenyum tamo lala kakar bu, si tana, dar tana. Olo, ngo, seloga, ngam, ngo ga niting sam, ngo, so kya ngo, dungmo tana. Paya lingcho.